Hello Mising réngam, ngo Priyanka Pegu, Priyanka Pegu Majuli YouTube channel so appíng Mising réngam kumrígsudung. Dékdin ki kabong video bikumanama. Silo last December émpila, ongo sokkapé gípé émna médung. Gípé émna médung mane gída lendung ya ibo. Odokké jalkoni dé beddung émna, oyo buna, Jintu kai bu ombom ni lanu. Jalkoni dé bomdak kudo okkai, mama bulu kotok langka. Ayo nem pidagai odokké. Uinang, uinang. Ngolukké yumado sim dhamaka party ye, odokké supak longosok karone ongo kokki ngolu party dé miye bona. O, nabulu. Halom tu 11 tang. Nom nam to deri kabo. Omnama, sokko omna, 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 olo pomgela, olo komge supak sabong, sampin bomle supak gebo. Time sé 11 tang kabo, aduloi gíboya son. Ngo dutar bun sobol duye ngo kalu tokoya. Bun toyadung émna pak deri ka suro kabo, Jintu kaiya, Jintu kaiya émna jadung, jadung, jadung nai. Mise, agere mai bulu dagai mayum. Okay, ham bulu dagai. Ajong ko geriye, ugam bom koi mana, uga dunorum ger pagem na, ngo kadung apu na madai atpen aren ke notun pomosal tak. Ko ngo dem bu pa bu ma bimulo, bu ngom na bajil doi. Okkon dalo targap tone. Gídubong, dolo talo sok. Odokké rui rui dok som, to bolu gui. Metekang ke se pama betet kabo. Ha, oru dupai. Ha, topu mai. Ha, kumam soge sola dagai. Te kaka mokol. Appíng gela kumrígsudo. Bala bulu sonne. Bala bulu first mong gído. Sa bulu last gído. Chodir kam. Lanjela jinkela suka bom dage. Lapa lak man. Nul ngomong ni to bi to de wemna. Ngal mo suto lang. Hai. Kangkíto ngolu siddík ongom pato odokké aru sotiyam dekko pati apa bigel deri kabom na samo soto bona. Supak ongo konggel gídung kubo. Nolu kato ibo badi kosto lagji. JCB munta émna, munko munko kuli da adu lok da. Am pita gomi soka odokké. Ada mu pajo kosto nam to pajo pato bonar karu soyamelo aru paye. Ada mu ada bonar ka. Nolu ludang mala ngolukké songo dekko para ongo dok le bilang namsung ke bilang émna. Ongo de magap kola de kosto nolu kasu tobo pada. Am pilu da dolu na kuli da. Gítok sotak. Oke kosu gel dota. So, silo video sabong apa. So.